Legelege, ajoke balengisukuno, anejagilike mboro, inara berangarambo, hayajilo nemeyolo, nejinile belasho, hayaruru lendahari, helara leba bengido, hanejaye naralebo, hayara sherager mora, labala meshera baaye, hayana sherila maya, dalendunda yengo hayara rigo gindoye, nasidai na waira, ela hale damo wara, wayagira malelesho, Mari nikiaku tenebo nikishipa doi amu imbaa taadii Enkai kuna. Ore taadii erishata naijo ena naa nabo oshi nabo kata eesai te maisha oltung'ani. Neeku meetae sii manyatta enaake. Ore enkolong naatae nikishipakino nikipuo aaku tenebo oltung'anak. Nemeeta entoki nanyaanyukie teniaku tenebo ormaasai irishat pookin. Manyatta. Eroroki olomal. Laamalele. Eroroki Emanyatta. Anta supa. Minosare ntae enaikuti. Mishoo ntae Enkai enaikuti. Ntalaku toorkilani oolibil. Oomunye lemetii sarkinisho. Mimbiruru. Mimikilala. Minosare ntae ng'usidi. Mishori ntae Elaasar. Mishoo ntae Enkai Elaasar omunyaki. Iruko idia ai. Iruko ena. Ashe. Meisho iyiook Enkai enikiasita ontomonok inyi entubulu olayiok linyi onkishu nemeorore nkishu amu ore dii peekisoto tene nkishu ake naakusi mekudo iyiook enkijape ake narok naa inchoo iyiook nkishu nakata ang entubulu kewarie o dama entoisho taa kitorishe ntae engolupeisho kitorishe inoonkishu o nooltung'anak Kintasheyie naa kintasheyie ntae ilukuny. Mikituju aulo. Mikincho Enkai entoki ninchooyo. Peitobiraki ntae Enkai lorika le serkali. Entaar kulo le Enkai. Entudupoto. Matonyorra ntae kuna kulupuok. Matonyorra nipuopuo. Matonyorra ntae kuna ariak. Matonyorra ntae nipuopuo. Matonyorra ntae endaa natii ena ang. Matonyorra ntae enipuopuo aanya. Mataanya ntae emuta. Mataanya ntae emuta. Matonyorra ntae serkali enkomom. Matonyorra ntae nkulupuok tinituruturu. Tinituruturu nena kulupuok nitumutumu lelo ng'anayio matonyorra ntae. Enotie nkishu, enotie iltung'anak, enchuro, entaar kulo lang ole Nkai. Entudumoto ntaras. Nilotu aidip iyie pee kitum aataramat intae niking'amaa elde likae orika. Basi, ashe oleng enkapti ai ole nkarrabali. Kayieu ake naya ena rishata airoroki emanyata irpayiani tenebo ntomonok ainei onkera ainei pookin natii enewueji. Entasupa? Entasupa emanyata? Entasupa aigil? Asi, ashe oleng. Kayieu taa najo ashe oleng tentiaraki Enkai naitobira ena olong. Kake ore naaji eton eitu ajo imbaa are ashu uni, naa kayieu ake naya ena rishata kwanza aipot naaji olpayian naaji logira arikoo iyiook tena program ang naaji nikiata, loji Ole Kereto, peeng'amaa naa siiyie kidogo ake eton eitu eng'amaa. Kitii sitini ntomoni ile loorpayiani. Entoosh inkaik. Kiata irpuusin imiet looltasati. Neyautua ilesoi amisini oonkituak. Neyautua sii inkatoni tomon eilata nayierishoreki. Neyautua shimbi naitosha noong'ata. Neyautua osabuni inkatoni ong'uan loshi taa pangai irkatoni ong'uan impanga ake nena manyata kila enkaji mpaka mwisho. Nikiyautua sii dii endaa oolewa. Kayieu najoki ntae ashe itang'amutua yiok, nayieu najoki olarikoni olakili le kaunti ashe itorikuo yiok, tang'amai ena program pee kintoki aisho naa mataas enabayie pee kincho irkulikae metijing'u. Ashe oleng. Bas, ashe oleng. Emioshoki enkaina Entooshoki kitok. Entooshoki Erenchai inkaik. Ashe oleng. Kayieu taa sii nanu naitoki aya ena rishata dorrop oleng. Olareto, ekining'itoto, itishipate, ore intomonok ainei itishipate, orpayiani le sipita itishipate. Ala atejo nanu ashe oleng. Kayieu taa naya ena rishata aitambua ilarikok lainei, olaiguanani ole Naing'isa, ashe oleng, ashe oleng, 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 oleng. Ashe oleng olaiguanani ole Enko amu mokure adolta etii enewueji naa ashe oleng, ashe oleng enkapuyia ai. Ashe enkapuyia ai ole Sururu, ashe oleng tentiaraki nintabaitie enapa nitejo. Ashe oleng olotuno osupe nai ole Meing'ati. Kemayian intae Enkai amu itaa ilarikok lang le tipat. Naa ore pee kintashe peitashe iyiook ilukuny naa tentiaraki nitashe ninche ntae irara ilarikok lang. Kayieu ake najoki intae ashe. Naa ashe emurata ai tentiaraki nietuo ng'ole aitabaya kuna kera ang pee misiong'a. Amu entaboi ng'ole olosho obanji loitashe ilewa nerikitoi. Entaboi ng'ole tolosho lobanji ilewa neitashe ilukuny tenisiong'a ng'ole nkera nikitoiwutuo eji meeta orporor meeta olarikoni lenye. Naa ashe amu eitu enang iyiook Enkai. Kayieu najoki intae ashe. Atejo ng'ole meishunye ena manyara eitu sinanu alotu adol inkera ainei. Amu iyiololo ajo eitu aikata asioyo teramatare inyi pookin najo ng'ole kalotu ake sinanu aaku tenebo ontae. Naisho Enkai enashe duo naitabayie ina duata. Aewuo sinanu airoroki intae nayaki intae entoki kiti ashu aa sapuk tenyorrata ayawua Lomaasai. Tenyorrata ayawua. Mee megol imbaa kake ore tentiaraki Enkai naidimie naewuo sinanu aaku tenebo ontae. Kayieu ake naliki intae ajoki katii tenebo ontae enaa oshiake paatii. Aewuo doi ng'ole najo ng'ole enaikash ake tenaing'oru enkolong kaiba ng'ole ninye tenaa dii ng'ole ki December kitipika kuna taleng'o naa kajo nanu enaata ng'ole kinotokito amu ekitum ng'ole erishata nikias pookin nikiyieu. Kake ore tentiaraki enkisuma naewuo naa ekijoki Enkai piibung'aki kuna kera ang nikijo ng'ole enaikash tenikikwetie kuna taleng'o peyie etum sininche atushukoto sukuul amu ina taata elong'o nikiata nabaya. Naa kajoki kulo kulo tareto lainei ekining'ito kulo tareto entushukoto sukuul amu ina taata elong'o namitu ele osho taisere. Ore ishukoko taisere enchom amu meeta enatong'orikia intae amu itaa dii duo lewa. Itaa dii duo lewa amu iyatata enkarna sidai niatata ajo piilo aitereu entoki naji identity. Naa ekiyiolo dii ajo kelo Enkai aitaa intae. Ashe amu eitu enang olaiguanani lang inkaik ena bae ng'ole. Kitejo doi meoro olosho naa kajo taata ole ming'ati meoro olosho. Entejo meoro olosho. Mikinyorraa ina naa ina paewuo aaku tenebo ontae. Kayieu ake naitambua intae pookin najo ashe najoki intae maibung'ata amu meeta enelo likae tung'ani metii likae. Ore doi kayieu ninye nang'as aya ena rishata aitambua entomononi ai amu ketii tenebo o yiok onkera ainei kaomon ake piitashe tene. Ore ena kerai naata nanu entomononi ai naa entito oolaisir entito oleketere ninye ena. Ore ena ayioni naa ninye naai are netii entito ai ake sininye enewueji. Ore yieyioo kaomon ake paitambua ake toldaikai obo. Naomon sinye kuldo lewa lang'arieki ina piitashe tene. Ore ena tasat naa ninye naatoiwuo. Narikito tadii enapa olong ake paalotu ang'oroki enapa manyata. Narikito ena tomononi ai neton apa ina olong aa enkerai nabo eeta kumbe nenyaaka tadii aikalikalu kulie are. Enchoo nkamulak emenejo etiu nabo nkamulak. Dolta duo ormurrani ajo lele naa ajo piilo aitereu neminkilikuana ajo koleng'ae. Ore elde payian naa ninye orbotor tena aji naa ormeshuki sininye lormirishi. Ore elde likae naa ormirishi sininye naa orbaket taadii ena kiti tung'ani orpapit. Ajo piilo aitereu. Neeku ashe oleng entushukoto taa entotoni. Kayieu ake nakuetie amu kayiolo ajo ening eji etii kulikae amalala otii tesiadi yiok nemayieu naya erishata inyi. Kajoki intae ashe oleng olosho lai embung'a naboisho natodua papaai oleng Oshosh natodua papaai ajo piilo aitereu sininye ole Suuji tene atejo ashe oleng loo papaai ole Kisaka. Ashe oleng amu imbung'a yiok loo papaai. Ore pee kigira sii yiok aitabaya kuna naa enapa amula ninchoo yiok enapa olong papaai ole Ng'oshosh. Ore pee kintashe taata naa enapa amula ninchoo yiok. Aipang'a dii ake nanu Lomaasai tene enapa olong niyiololo ajo maitashe ninye apa ina olong aing'oru kura naipang ake napushu nalo olarrabal. Eitu apa alo atum papaai ina olong neton etii yiok osiligi dukuya. Kagira ajoki intae ashe oleng papaai ole Kisaka. Ashe oleng amu imbung'a yiok. Ashe amu imbung'a ele osho mitasho. Ashe amu ituntiakitiaka yiok tiong'ota. Kagira aliki intae ajoki etii taata yiok olosho Nkai nemikipuo sii yiok aitukurru intae nchoo yiok intokitin pookin nikiiyieu. Ore kiata ilarikok lang etii ole Naing'isa netii ake kulo kulikae arikok lenyenak loosujita ekiliki intae ajoki ekipuo aibung ele osho naa ekipuo aitabaya. Kigira aliki intae ajoki ore amu sukuul nanyakua naitodorrop kuna taleng amu enaata taadii ake duo itoduaka ajo mendala kulo mirishi nemendala sinye kulo tareto lang likintaituo ore kuna olong'i neton kiata ekiyau nkera ang miputa ena manyata pee kiponu siyiok aas naanare amu ore kuna kera nemikinyorraa mimina lomaasai mincho ake olosho minyialayu aiturr orkuak lang amu ninye musho ombaa pookin ata kanisa amaa dii lomaasai oltung'ani lotoning'o enatii mayian kenatii toki torrono ketii naaji oltung'ani lotejo entorrono tena doi Emayian sidai ina naa meeta oltung'ani lemeyieu. Kagira aishoru ripoti sidai ajo ore enapa olong pekipuku tena manyata, olee nikishomo iyiook adol faida elotunoto nikietuo. Naa kaitoki ake ajoki iltung'anak lang embung'a olosho amu pooki kata kiaku toki tenikimbung olosho lang. Nemayieu naitoki aya erishata kake kaitambua oleng waziri ai naa first lady ang waziri Joyce nena ashe oleng tentiaraki nitii siiyie tenebo oyiok amu enarikito taadii oshi enkitok ang botor oleng duo te kuna kulie pookin neeku ekintambua iyie oleng nikinchoo siiyie Enkai omom naa irikito iyiook aitobiraki kitejo ashe atejo ashe oleng oltung'ani duo lairiamunore loo papai lotii enewuei nooyieyio ontomonok ainei onkera nikirikito sinye ormirisho netii dii irmirisho lotii enewuei kumok oleng elepie sii irmirisho lotii enewuei Enkai metodoli intae Elepie ake Enkai tewueji nitii. Ilaputa lang kulo. Entooshoki Enkai. Entooshoki irmirisho Enkai likirikito tene. Erikito olaiguanani oletikani. Ashe oleng enkapuyia ai. Naa ashe amu kigira dii aitodolu ormonekie nchere mikioro. Mikioro mikinyorraa. Kigira dii apik ele osho enkoitoi sidai nikiyiolo ajo kitabaya iyiook Enkai. Najo nanu ashe oleng enchoo emayian intae Enkai. Ina toki eidimie iyiook Enkai mayaki kuna kera ainei. Atejo ng'ole meeshunye ena manyata eitu ebau. Imenimene. Imenimene. Kemayiana intae Enkai. Namayian inkera ainei ajo mitasheyie intae Enkai ilukuny. Kulo murran lainei loitashe tende. Kajoki ake pee epuo aaku iltung'anak le tipat tedukuya. Ashe oleng kemayian taa. Natejo ashe oleng erikore emanyata narikito ole Nkarrabali. Irara Nkarrabali ashe amu iyiolo taatoi ajo itutumoki apa iyiook neeku ekijo ira kiyoo. Ajo ilo aitereu. Ashe oleng. Embung'a iyiook amu intae king'orita. Neeku ore senatic committee ino pookin kaitambua intae oleng. Nanyor sii. Natejo ashe. Ashe oleng. Amu kajo nanu ore enapa najo ole ntutu ole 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 lenku kedar irkeek, kajo nanu kedar irkeek 2027. Katii aitobiraki neeku emairiamari. Nikiomonokiki Enkai amu maidim sinanu ashomo openy mitii tenebo o nanu. Kitii tenebo naa kaomon taa ajoki mairiamari amu ketii Enkai tenebo. Ina naaji ake naatorikine ina toki ajo Ashe, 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 ashe. Suyiende naing'ua Rotian naa iyiook duo orikito olama lo Leming'ati. Nikincho Enkai enashe naisho iyiook matabau amu kidol naaji enaa ketaa kinepu iyiook olari kake itabawua iyiook Enkai egira ninye aisho iyiook ata tenakata matamuna taleng'o tesidai. Nikietuo ng'ole ake ena manyata aaponu aabaiki kuna kera ang' nikiyaki endaa. Nikintoki aaponu aadol intae amu kibayioro tenapa ang' natii idie sapuk. Nejo emekure mikimpang' olari nikintoki aaponu aadol intae inkomomi. Neeku ore entoki nayawua iyiook oleng' ena manyata naa pee kiponu aang'oroki kuna kera aayaki endaa nanya tekuna olong'i oo ntaleng'o. Peitoki sinye Enkai alo aitaas ninche olosho. Najo ashe oleng tenkaraki itang'amaitie iyiook tenchipai katukul. Kitejo siyiok kira oltimi ole Ming'ati ashe. Metamayiana intae Enkai. Ashe. Uni naidim atooto. Ore enedukuya, ang'as ajoki iltung'anak liorokita otii enewueji amu itoning'o ajo kara ole Lepore, ajoki intae ashe oleng. Ashe oleng amu itanya idung'udung'u olosho tesiadi. Naa kajoki intae ashe oleng amu keeta ake ninye enalo Enkai aitaas intae. Ore etonyorraa enapa nanyitae, kajoki intae ashe oleng. Ore eniare, naa kaipongesa olaiguanani ole Mokinyo. Amu ore enapa nitejo kalo aitayu olaiguanani lai tenkong'u nanyokie, nintabayie. Kake najoki ashe oleng. Naa ashe amu ore taisere netaa sii iyiook keeta enikisuj. Amu tenikilikwanuni iyiook ajo kainyoo iasitata, naa ekijo ekias enapa nataasa Ilmerishi, enapa nataasa ole Mokinyo. Neeku kajoki intae ashe oleng, naa ekitii sii iyiook tenebo ole Tikani, mikidung olosho tesiadi, ekisuj sii iyiook enitaasa. Najo ashe oleng. Ore entoki edukuya naa kara olole Sadera. Tenkop naji Olng'enchemi ole Ming'ati orikito iyiook. Pee ing'asing'as aayiolou pee mepuo ake kulikae aajo kalo tasat doi duo ele. Ara Ming'ati ashe. Enkerai ai ashe amu ore ng'ole piimpot iyiook aji maape paalo airoroki nkayiok inonok nikitishipate iyiook nikijoki mikitamayiana Enkai aisho kuna duat. Nikincho dii Enkai ntokitin niyaki kulo maasai. Ayiolo ajo etisipa naaji ole Mokinyo peejo eitu aikata kilau ole Ming'ati oyie eitu aikata. Ore ake enatasotoro olorere etii ole Ming'ati. Ore ake enatasotoro olorere eshomo ole Ming'ati. Amaa dii naaji olmayian oshi lele orere kebaa? Kimayian Enkai ole Ming'ati amu kimayianita olorere. Nairoroki ilapita lainei aa kulo loojo Nyankulo, naitoki airoroki Irmerishi aa ninche naa irpayiani lainei, entasupa? Naitoki airoroki siinche loopapa Irkitoip etii ene, entasupa? Eh, ikuna taa njo olekerere ajo kara enolenchoe kake mara enolenchoe kara enolesapur. Teinoto ara enenkang olenchoe. Kitii apa yiok Jumamosi, Juma, Jumaa ena manyata kigira ake abaiki kuna kera nikijoki Enkai ashe amu ishorita yiok matudung intaleng'o ang tosotua. Najoki ake irmaasai mataa tenebo nikincho Enkai metoriko yiok amu meeta enikipuo mikilulung'a. Nashukoki intae enashe nemayian intae Enkai. Kajo metaretoki intae Enkai ena. Metaretoki tiabori. Metaretoki teshumata. Meruko Enkai eniasitata. Meruko te moikuape. Meruko te tokitok. O tenkiuloto enkolong. O tendoyioroto. O tentoiki olari oleng. Kake atiaka taaduo intae entasipa muj. Oltung'ani pookin olotii orkitok okulo ooji iltareto amu keret Enkai ore enatejoki iltareto keret intae Enkai neitubulu kewarie o dama. Enkardasini esai. Ashe olaitoroni lai tena olong. Ee nikitabautua amu aikumok duo ninche looyieu nedol eitu edol. Kake ore te yiok kulo otodua mengolon ang. Neitu kiasipa tedukuya iyie pee etamanyanaki iyiook empira Samuel itii nikishukoki iyie enashe nemeeta enkiding'oto. Enkai ai natii apa netii taata netii darasi. Kaaomon tenkaraki ele amal lekuna ng'aturan ainei. Ole Ming'ati, ole Kario ole Nkaiwuatei, kaajoki tajapa ninche toonkitikit, minauru ijapita, toriko tedukuya, teshepa toomurta olaitoroni lai. Kaomonoki kuna kera ena manyata, kaasaki ake olaitoroni lai ajoki, ore lang'ol loojo maitapong'o naa eramatare, tomitiki tanya, amu kitanyitoo iyiook, minyorraa lelo, amu eitu kinyorraa iyiook. Nitejo openy ore enateenaki tenkop naa keeni teshumata. Teeniki iyiook olosho lang teshumata olaitoroni lai. Teeniki iyiook olmabarishoi. Amu ore dii olkuak linchoo iyiook neme dii iyie kinkonyaitie. Terrepaki iyiook ilo kuak, tamayianaki iyiook ilo kuak naa kaomon ajoki ore ena manyata tipika nkaik inonok. Taa ole nkiteru nilo aitoki aaku ole nkiting'oto, ole nkidipata. Naa ore kindip nikintasheyie enkisisa ino. Naomon tenena kuti nemekuti etiu enitiu ore sii naitong'oro mpata kake naa tenkarna dii ololakuno lino naatoomono. Enta supa Lamal. Supa. Enta supa Oloiroshi. Supa. Injurutuo. Enjuru ntarasi. Ore taa paatum atamayiana naa kajo araki. Kang'as ashukoki kulo payiani ooji Irmirisho otii ene orikito le Tikani enashe inkera ainei. Ashe. Naa ashe tenduata naijo ena. Naa ashe Naa ashe telotunoto naijo ena. Naa ashe ninye ilo arikoni lo Letikani tenelotu asuju ilarikok lenyenak nelotu sinye adol ena manyata amu enoo larikok. Naa ore doi kulo moruak likira pooki naa ore ninye karibu enkang ai naa lirikito kulo lirikito irkumok alang larikito nanu anaa lorikito ole Naing'isa anaa ole Tureri. Neeku ore tenebo ntae naa ekitoiutuo ntae pooki inkera ainei najo ashe. Kajo sii ashe kulo arikok ara Ming'ati olakili enkerai ai ashe. Amu ore dii enapa olong pee king'ori ena keju naa ele osho ake linyi ing'orito ajo pee imbaa naitaasitae. Neeku naa ore ena toki naji enara nemegel pii nemegel empera e kishu. Ilo osho apake ing'orito. Ore tenkaraki ena ng'ole manyata naa inji ake etiu enaa tenakata. Ore tenkaraki shomo nikilo Enkai aisho ena dupoto tenkaraki ina ng'ole amula nikitamayiana irkulikae anaa kitamayiana loominyi. Eshomo dii iltung'anak kumok aaya nkamula tene tenkaraki naa isapuk apa ina moyian naa kebik tenkaraki naa iyiolo apa ajo ore terishata nikiyetuo neeta enikiyetuo aiko ntae lemetii apa nkajijik emanyata nitumutumu aawaita nkang'itie eseriani. Kijo kijoki intae olosho lai nikijoki intae inkera ainei kemayian intae Enkai toontoki toorng'anayio liyautua aa kutiti aa sapukin aaduaki inkera inyi enyorrata niduaki iyiook ororei. Ore taa peelo metaa ena nabo ake najo pee aing'uaa toosho olobori enkeene amu mee orkiu kinya. Inkera ainei ara tikani ore ele milo oyawua oltung'ani oyawua naa kayieu naomon ajoki naomon intae pooki ele ama lolikae maape olosho lai aing'oru enikinko pee kidung ena nyamali tenakata amu amaa taata enaitaasa ole Turere ole Naing'isa kaa apake eitokini aayieu? Katejo ainyoo pee ishiritae? Ainyoo pee eji meetae? Hoo tenishoruni keishoruni taata nishoruni taisere. Nabo, ore dii apa nkolong'i naajitoi kemititoi, memititoi amu ore doi ninye iyiook keibung'i apa nkang'itie ang anaa naatuata iltung'anak. Ore dii apa ninye iyiook naa kulo ng'obori kiid meibung'i iyiook. Etii lootung'uaitie nkilani eirraga aisik aing'uaa olosho. Kenyaaki aapuo ashuko aaponu aamayian. Paa amaa nai tenelo oi kake amaa nai tenelo nelotu erishata neji matoor tenaa ketamelonito, emeori nemeeta oltung'ani lemeipirare. Ore dii kulo aiguanak pooki otii ene naa loontoyie olaisir pooki. Kake metii oltung'ani oiguana ajo maishoo olayioni loontoyie olaisir. Enkai ake naipirare neishori. Loontoyie olaisir muj. Paa keishori dii apa iyiook kiringane tololaisir? Matejo keishori dii apa iyiook kiringane tololaisir? Amaa dii ng'otonye oltung'ani omenye emenya emerisio? Iya. Eji maing'uraki olosho naboisho naa tenaa ketii irkisaruni ene kaomon intae olosho lai ajoki meetae kindipa maigilaki aata. Naa ore entoki nanyamal naa entoki naji olosho tenemuta. Tenetii olaiguanani nemeye olosho. Olosho ake lemeye Enkai. Inkishu are enadala irmurran otuma enkinyala nayanyita enaibon eeku naabaki oleyioro leyio.